Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod ka dagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asong batken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga oras yu amin, papagayam kan kadrama. Ti surat ngintay, ikan biyagita, kat naggapaw, kan ipagayam Luciana, ngam dinan inlanad te address na. Kan ka, Mang Bianong, ilingid naklakuman itinaga na Luciana, nakapagsurat akmet takayat kumana padrama ko'y padas ko namnamaag pakaagsawan met iti adal dagiti padak dumdumngag. Idi ka ubingan mi pay ken nilakay ka nasingpot met Mang Bianong. Awan ti makunakan kwa na tatalaga pagwadan. Ngem idi lumakay ken bumakit kami isumot tayo tinagbaliwan na. Tapno maawatan niyaw ti kayat ko asawan, kastoy nga raw rugyak ti agsalaysay. Naggapuam. Ijay malikudak Dinak pilosopuan. Naggapuam kunak. Apay aya. Anay ko. Apay nga agkabil ka ngay. Apay nga aglipak ka. Naggapuam. Apay nga raw. Anay ko. Tain nasawaan nakit din titong panay ti kanawa na pingping kaw. Naggapuam. Ijay ayan damanong Rodolpao. Anay ko, apay nagbalin mo mo tinapumpiang tidakulap mo itang sumbangin na pingping kaw. Aglablabos Sige, padasag nga idiso day talay at mulo di bikaw. Talaga nga idarum ka. Anya? Awanan ka itibain alaklak kayudan. No kaano pa'y alimakay ka isumot ti panaggagatilmaw. Mangibabain ka. Balasang ken baron dagiti anak ta. Ngamday talag bababaen ti amom. Awan ti babae. Ay awan. Naggapo ka nga road iti ayan ti babaem. Adda na kaibaga kanyak. Naalaan kayo pa'y itiladawan. Saan apod no day ta? Kaya't dakla nga dadaulan iti imatang mau. Anya kumangay, ti maalad amang dadaal ken ka iti imatang kaw. Apay, politiko kaya, adadaulan da, gapo iti bukod nga interes. Maasyan jay tao, isuan nagipulong kanyak. Babairo ka. Awan babae? Ulbod! Talaga mat nga awan babae? Saan nga aglibak tinadawan nga insenda kanyak? Dayjay, ti babaem, kasla impayat ti ilipante ti panagropro-pa na. Agbabae ka lang arodon, awan pa'y tismaw. Trying hard nga agbabae. Nakalalaaw kayo kung nati karuba tayo. Nagaramid kayo manan iti pa kay babainan. Basol day tamam nga ampang. Sa anak nga ampang. Apay, babae nga agampang? Si ka nga roday ta. Nakarkaro ka pa, nga babae nga agampang. Sumardang ka man? Mamatpati ka ang tumat nga iti maidandanon kan ka. Gapaw, tapod no amen ang maidandanon kanyak. Gusto kumamutan, pangasiyo. Di yun ituloy ti panagrikyaryo.
Awan tinasayat ama itulong dayta kada kayo. Ibagam di tamam, nga agbaliwan no kayat mo anatal na tayo di tiyo nagtibalay. Sa anak nga agbaliw, tawan mo ti amok, abaliwa. Ulbud ka! Husto ka din pang nga asiyo. Konsumisyon dagiti dadakkel tamano. Pumanawak sa laengen tapno jakon makitkita ti kanayon a panagrikrikyarda. Makaumadan. Ay, saan asyara? Di ka pumampanaw. Kasanugat mangibaba indalauna yun. Naumuma akon iti aramid da. Ala, bayam ta kasarita kita, no lumami isang agpadpana dagiti ulo da. Ni tatang tumot, detal agbababa iti pagalistuan na. Iso ang makaungot launay ni nanang kenkwana. Mas daawak Idi ubing ta, nag-sweet da iti tunggal maysa. Saan da polos nga agap-apa ka ni nanang. Nga mitamot ta bakit kan lakay dan. Kanayon dan nga agapa. Kay kayat ni tatang timang parparnway iti pagap-apaan da ni nanang. Dayta nga rudkot manong. Iso akasarita man kit din ni tatang. Bareng no si kati ipangag na. Kat agbaliwan ang mamimpinsan. Tatang, agsarita taman imbag. Ano ti pagsaritaan ta anak kaw? Tatang, ayatin niyo ka din ni nanang? Anya klase ti saludsod da ita? Kayat ko asong bata niyo ti saludsod ko, tatang. Ayatin niyo ka din ni nanang? Natural nga ay ayatek Iso nga rod anay tao kayo kun ni ading mo asyara tay ayatek ni nanang yaw. No kasta nga rod, di ko maipapaayan iti pagsaksakitan tinakam na. Kastamat talaga no ay ayaten tayo ti may sa atao, saan ka de? Saan tayo ngay ikan iti pagsaksakitan tinakam da? Diyak mo't ikan iti pagsaksakitan tinakam na. Iso lang ti mga aramid iti dayta. Kasla nga rod agbag ti ta kumpormi adina pagungongtan. Agkabaw samot ng inayaw, iso akas jay. Saanin analimbong ti panunot na. Tatang, Makaoma ti aramid na. nasingput-mut ni nanang. Saan nga agungat day dyan na awan ti makagapo? Iso pang nga asiyo kumata di kay agar aramid iti pagsaksakitan tinakam na. Day talaang tikid-kid daw tatang. Tapno maliklikan ti saan nyo a panagkinaawatan. Agbaliw kayon, tatang. Imbagpay ka na kayong anak ko. Tamaawatan da kan kaasyandak. Ngamjay amayaw, awan asin na. Kay kayat na pagsaksakitan tinakam ko. Pakaragsakan na pa'y siguro no mabalo. Tapno mayawid ng dagiti saan ang mabilang ako lasisi na. Ha? Mas daawak mo't ka dagita babae Noon niya launay ti pangayatan da kadita atangyaw. Kat awan mo't ti kaitsyo-itsura na. Tinagiruot na klaang idey, iso natin nagakan ko Siguro, inaramat na mo't kadagiti kulasisi na ti tagiruot nga inaramat na idi kanyak, iso nga adaw ti maulaw kan ko Nalaing ngami na makisarsarita ken manglamlam yung ni tatang nanang. Ken adamot itsura na Nalabos mo't dayta ko na yung awan ka itso-itsura na. Talaga, Maut? Awan talaga ti itsura na? Iso mas dawak launa ino niya tinangayat ang dagiti kiridan Agtatakon day ti lalaki. Nasawaan lang arudon ti pinili da. Jay pailakla kayo dan abakang. Makasauak iti nasakit. Kan nagamaran iti panaguyaw, iti nalaos as sakit tinakam ko. Gapoy ti aramid ti asawak, mangbianong. Naimbaglakit din ta, makariknak iti panangisakit, kadagiti anak ko. Ta saan damot nga ayunan ti aramid ti amada. Ngam talaga anatangken ti ulo ni Ludovico. Intultuloy na latat ti kinausem na iti babae. Iso nagtultuloy mat nga raw ti konsumisyon ko, mangbianong.
Papanam, tanagdigos kas kada nagsukat ka. Pinakibiyangan pa'y di bangbanglo ni Marion. Nakiusarak lang matbasit Apay ngamin abasapol nga agbangbanglo ka arumwar. Asinaw, timapan mo paangutan. Ay, narugyan nakmanan ako na. Mapan mo manan sarakan di agnagan iti Rita. Anangisit lang arudan, straight pa'y ti bagina. Na, Asla troso anay patakdar. Kas jay ti kayat mau. sa asawam mo? Awan amok ngagnagan ni Rita. Jay nga rod kula sisem. Na. Iso ti agnagan iti Rita. Ay, makauma ka. Di ta ka man langan. Na, tilukaw na. Surot at tiawanan bain. Panak-nakak ti atak kaw. No jay babae na talaga ti sarakan na. Dagiti awanan bain. Dito'y paipasit ti parking awan matatao ti imayanda a pagsarampitingan. Makapakatawa ka. Nagdakkel ti babae. Dakdakkel pa'y ngam ni Ludivikaw. Adayo adakdakkel ngam siyak. Ay, awan ti gaaway ko no makipagngutakan kwa na. Naghalas sa babae. Nagngisit lang arudan awan pa'y kaitsyo-itsura na. Naghalas pa'y ti bagina. Kasla boxer at loser. Ha! Daytoy kayo tinadadaal abako dito'y parkay ti ipalapal ko kadakwada. Talo na gito'y akayo ka. Daytoy pay! Kung gunayaw, ayop kayaw! Nagsakit na talaga ti Marukong ko. Ang gupit lao na yan. Kasla niyang kamalanan. Dakon dito'y overpass. Tompuakak lang dito'y overpass. Tapno gibusa kung sakit na marikriknak. Dayta, dakon dito'y igit ti overpass. Matanawag akong manipod iti baba. Goodbye, lubong. Goodbye, sakit tinakam. Agibos kan konsumisyon. Malyawak magtakumita iti baba. Nagngataw. Kasano nga yatong puwakak at nagngatumat. Yawan lata. Ito tuloy lata ti konsumisyon ka. Saan pa ya goodbye lobong kan sakit tinakam? Salit ka, Ludivikaw. Nagapuan nyo, nanang. Abay nga itala nagawid kayo. Sapay limlim tagdagiti matayo. Pudpud now. Ha? Anya ti pudpud no, nanang? Pudpud now anakawid akaw. Saan pa yan naggibos ti amin kaw? Ne, anya ka din ti sasawin nyo, nanang? Awan. Kaya't kunti maturog. Nasapa pa'y apan naturog, nanang. Alas 5 la iti malam. Panagriknak nga road kat nabambanog ako na yan. Iso amaturog akaon. Barang no goodbye lubong akaon. Ala ni nanang, tila sasawin na. Kaya't ko talagang ti goodbye lubong, Syara. Eh, saan man natilay bagbagayo, nanang? Saan anasaya at dayta? Kadyaramid ti amayaw. Nasayaat nga road. Ibagaman kanyak. Ha? Dayjay nga road ti nasayaat. Nasayaat ti panang liplipot kan panang paspasakit na kanyak. Alaman. Song batan dakman, Syara. Apay dayta muging yo anasugat tatang? Ano dayta? At nabastos anang palapal kanyak. Ha? Sino tatang? Tiyak nakita. Ngam at natabag.
Anya nga minti nararamid yaw. Apay apinalapal da kayaw. Awan to pa iti inararamid ko, amaday. Napanaklaang nagragragsak. Napan ka nagragragsak iti sa balay nga arpad. Rugyan nakman ng Luciana. Di ka lang ba, hindi da anak mo? Sika, tirumbang agbain. Saan kayo kuman nga agapa nanang tatang? Tapnoy bagakken ka, Ludivikaw. Siya, tinang palapal kada kayaw iti babaem. Nakita ka mismo ti kinagulib mo. Di mo ko na napaglibak ang pailaang, idinto ta siya ko na mismo ti nakakita kada kayaw. Nakaholding hands kayaw iti babaem. Sa bagay, agpada kayo mo't iti itsura. Da kayo ti agbagay, iso amapan kan iti ayan na. Da kayo ti agden na. Anya? Nana. Baka padormen kan, iso nga agtalaw kan. Tatang, saan kayo kumapo ang panaw? Pagsaritaan nyo kininanang ti parikot. Pagtaltalawon na nga rudain, nagturdamang papanaw kanyak. Iso atap na awan ti makunkunada, pumanaw akaw. Sardengan nyo nga minin ati kinababairo yo. Day talaang mo ti kaguran ni nana nga aramid yo. Naumaak mo ti aramid na. Iso pumanaw akidain. Saan asak ti butbut na. Mas pilyan nyo ti babae yo, tatang. Ay, anyan tatang. No kaano pa'y alimmakay kayo sa kay to nagbalin akasta. Imbes alimmakay kayo tap nagnaknakam kayo pa'y ngam saan mo't. Kasla naksayan pa'y tinakam yo. Nagkarok amatan siyara. Oray siyak nga amam, kabaalam nga insultuan. Dayta, tinsuro di inayokon ka. Nanakman kami kin ni Manong Marion, tatang. Makitkita mi ada kayo ti agdadata abidot. Ngam imbes nga agpakumbaba kayo, tada kayo tinagbasol, ngam nangatulat tamo ti purwayo. Iso asaan ama urnos ti susik yu kininanang, tawan ti agpakumbaba kada kayo. Nangruna kada kayo. Da kayo ti rumbeng nga agpakumbaba, ta agdadata ada kayo tinagbasol, ngam sige kayo latamot asige. Iso makaammo kayo man laangan. Una, makaammo akaw. Pumanaw akaw, tapnaawanin ti parikot yaw nga amayaw. Kinasarita dagiti dua nga anak me ni Ludovico tapno sana pumanaw mangbiyanaw. Ngem napilit. Noon niya ti kayat na isu nga raw ti sorsorodan na. Pimanaw nga raw di ti balay may. Nagsakit ta kinabailan na kami nga insukat iti kulasisi na. Nagpulko kakmet iti mano alawas. Aging gaana amiris ko saan arumbeng dadaulap ti biyag ko gapulang iti nagguleb nga asawak. Binaliwak nga raw ti taray ti biyag ko. Simursuro ta kadagiti gagayim ko, nagnignegosyo ak iti sagibaset, aging gaadyak na pupuutan nalipata kon ti may papankin ni Ludovico kat nakamove onak mang biyanaw. Kay pumimpintas ka ading ko. Ay na, agyamanak, manong mandaw. Gaganga iti awan parikot na, talaga pumintas. Saan akas iti kanayon nga agparparikot? Ay, diyak kayatan asublian, dagidi agundaway. No, kasta, nalipata mo na naming pinsan ni Ludovico. Awan, amamang paya nalipatak, manong. Awana, hindi marik na masanaang no malaglagip mo. Pulos, manong, tadyak matlaglagipan. Tirumbang iti tao nga awan serbina kat saan ang alaglagipan. Kasanaw, no kailan nagpakita kan ka? Agpakita lata, agpakita kan saan, parehas lata day ta kanya. Asino ka? Ni Luciana mo't. Imposible di nak mailasin kat siyak day daw. Ti asawam.
Awan ngaminan ti asawak. Nagbindot kan sa amat iti imayan. Luciana, padanunan na kuma. Pangasay. Ay, katun dumanon ka. Ta sa anak mo tabastos, kan maysa sa anak a bitter. Dumanon ka, tagkapita. Agsango taman, may ex. Ala, umunag kan. Ikapyan taman ti isa sangpet mo, may ex. Agyaman tayo nawat nakmut lang iti panagsublik diti balay, Luciana, Marian, Shara. Agbaliw kayon, tatang. Sapay ko matailaylayon yun tagbaliw tatang. Lakay kayon. Saan nyo apakaidayawan ti panaglukluko yo? Ikarek, diakon sublian ti madi nga aramid kao. Ipamaysa kayon a pamilyak. Luciana, pakawanin na kumakadagiti nagado ang nagbasulak kada kayo iti anak ta. Ikarit nga agbaliw akaon. Aramid ti pakakitaan. Gamsaan agapaw ta inawat na kadagiti anak ta diti balay, kat pista batan. Agnaad ta iti may sa balay, ngamsaan akayat asawan, nga agsublita iti kas iti sigawd. Dakalan ti nagbalew, manipod pimanaw ka, idi sinurot mo ti kulasisim. Luciana. Siara, Marion, sapay kuma, tamawatan dak, no jakon maisubli ti sigawd, apan nakilangan ko iti amayaw. Ipagpagapuklaan kada kayaw, iso nga awatek manan dito'y balay. Iti bangir asilid ti pagturugam, di mo kunaan ang makisilid kakanyak. Namnamaag na itan, Luciana. Jakmat ipilit ti bagikit mo di nakayat akadwa iti sigod asilid ka. Ay talaga nasaysaya at matla ang tinalawag asaritaan. Ex-husband kan, manipod nagbabae ka. Dayta ti imulam iti panunot mo. Luciana. Sige, ingka di jay bangir asilid. Ex! Kaya't kaunti maturaw. Nagluto ako niti pamigatan tayaw. Umay kayong tagsasango tayo amangan. Kasla na imas ti inluto yu apamigatan tatang. Una. Sige nga Rod. Mamigat tayon, tamasapa ak pa sumark iti trabaho. Sige, mangan kayon tagdigo sakbutan, adapay papanak. Nay, papanam ngay. It's none of your business, ex. Sige, mangan kayo latan. Nagsapa ka ngay may dito'y balay, Luciana. Wen manong, agpalabasak lang iti oras dito'y balayaw. Kasla mo kong ti makagapaw. Apay, nagaramid man na iti parikot, jay nagbalik bahay nga asawam, kalpasan na sumakabilang bahay. Ay saan nakakomportable ka naragsak a makakit-kita iti panagruprupa na. Iso adituyak pa'y manong. Sige dito'y kapay nga rod. Narigat mat no pagawidan kan, idinto ta maditirik na mga gawid. Agpalabasak laang iti oras dito'y manong. Madamdama akton nga agawid. Imbatsyan ka iti kanam, Luciana. Ang mga no saan ka pa'y anangan iti nagkapuam. Nanganakon. Luciana, oray saan ta kuman nga agsinubyan ka sa gasawa. Basta aggayim ta kuman mabalbalain. Ay, ado ti gagayem ko. Mapagtalkan pa'y agagayem. Iso adyak ka sa pulanan anayunan pa'y. Igawan ka nga rodon iti kanan. Saanan, nabsugak iti naggapwak. Sikan, timang lamot, iti inlasin mo. Luciana, naglami istipan na kilangan mo kanyak. Di mo pa imbalikas ang napakawan na kaun. Marikriknak ngamin nga aging gaitakit na sakit lat at tinakam mo kanyak. Ay, adula amin dayta. Change topic. Nonsense dayta pagsaritaan.
Ayan ni tatang nanang. Diyak ambo ah. Saan sapay abimangon iti silid na? Itaman pa'y nga iso ti kaladawan a bumangon. Sigod a nagsapa a bumangon nga agpapudot iti danom ken agisagana iti pamigatan. Tinasaya at ingkari ingunan siya ra. Tapno agigiddan tayan ang mamigat. Ha? Nakaturog pa'y lang ni tatang. Ay, himbaglakit din ta saan ang nakalakteri daw. Tatang, agriin kayon. Mangantay. Ha? Saan nga gang angos ni tatang? Si Mikilon? Tatang! Tatang! Ay, tatang ko! Shara? Apa yan? Manong! Natayin ni tatang! Anya? Tatang! Kunang siya ah. Tatang! Awanan ni tatang nanang! Ha? Natayan! Awanan ni Ludovico! Ludovico! Jack may lawlawag ti riknak iti petat nga ipupusay ni Ludovico. Tasaanan anak kariing iti pannaturog na. Naikawaak iti kawan na. No kaano pa'y anairwamak manen iti presensya na, iti panagsubli na iti sidong me, isumat ti isisina na manen nga aginggat ingana. Ket tinasakit, jak inyet nagti pamakawan ko kankwana, sakbay anatay, ket dayta ti makunak a biggest regret ko. Ngem amok iti bagek mang bianong, napakawan kon ni Ludovico, idi si bibiyag, ngem kayat ko laeng a papasan. Isunalaeng ta saan tayo at talaga at tengel ti biyag tayo. Talo at awunen ti napalabas, sipod na tayon day di Ludovico, ngem malaglagip kulat ta dagiti kanito at nadungo kada kami, idisan pa'y nagluko, ken idi nagsublin kada kami. Aging galangan dito'y mangbianong, ket sapay kuma, ta nakaibati iti adal, to'y pakasaritaak nga inak insalaysay. To'y pagayam mo, Luciana. Ti panangpakawan ket nalaka nga ipaay kadagiti tao nga agkidkid daw iti pamakawan ket agbababawe. Ngem sagudayen ti Biblia rebeng tayo ti mamakawan nga awanan kondisyon kadagiti tao nakabasol kada tayo. Ti saan apanang pakawan iti padatao ket panangipanayag iti sakit tinakem napait akaririt na ken panagimula iti gura. Dagita akababalen ket saan arumbeng makita kadagiti pudno a Kristiyano. Iti panagkararag tayo iti Diyos, kidkidawon tayo pakawanen na tayo kadagiti basol tayo, kastamot ti panangpakawan tayo kadagiti nakabasol kada tayo. No pakawanen nyo dagiti nakabasol kada kayo, pakawanen na kay tumot ni Amayo sa dilangit. Ngem, no diyo pakawanen dagiti nakabasol kada kayo, din tumot pakawanen ni Amayo dagiti basbasol yo. No idilig tayo iti sabali a paset, ti kasuratan mangisursuro may papan iti panangpakawan ti Diyos, ti Matthew Kapitulo 6, versikulo 14, ngaging iti 15, ket ipaspasimudag na ati tao saan na masursuro ti mamakawan, ket saan makapasar iti panangpakawan ti Diyos. That's right. Iti kanito adatayo ket makasalsalungaseng iti bilin ti Diyos,
datayo kat agbasbasol kan kuana. Iti kanito datayo kat makaararamid iti saan nga umno iti pada tao, saan tayo laang agbasbasol iti dayta tao, no di kat agbasbasol tayo mat iti Diyos. That's right. No intay ipatag ti panangpakawan ti Diyos iti amin, basol tayo kan kuana, maamiris tayo nga awan, karbangan tayo nga uray, sangkamurkat laeng, tapno intay ipaidam, ti pamakawan tayo, iti pada a tao. Dagiti basol tayo iti Diyos, kat nakadakdakkel, kan adaw, no idilig iti basol kada tayo ti sabale a tao. No datayo kat pagpakawanan ti Diyos asi bubukal, kan naan-anay, apay nga agkadkad tayo pakawanan ti pada tao. Ti pangarig ni Jesus si Jai, Matthew 18:23, ngagingga iti 35, kat may saan napintas a pangarigan, ti panangpakawan kada tayo ti Diyos. Ti Diyos kat nagkare umadani tayo kan kuana, kat agkid daw iti pamakawan, daytoy kat ipaay na kada tayo nga awan kondisyon. Ti pamakawan na rumpeng nga ipaay tayo iti pada tao, kat nainkalintagan laeng si bubukal ken awanan kondisyon akas iti pamakawan nga ipapaay kada tayo ti Diyos. Oh yeah! Ala, kasta manen gagayem, aging gangay ti sumarunumanan ngantay, panagtatarip nung dito'y talaong nay biyanong. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos dagmina kata kayo. Amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama! Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!